Kedam dang jang mini pai ke thomaning we West Karbi Anglong wen Meghalaya hoi jatalong along pang thek thea chomang atum Nepali pen maraphan tengkheng dun si Nepali Sanjay Gurung aphan pennang an arengahu pasodon lo Sanjay Gurung aphan arengahu pasod dera pita pang thek the Meghalaya odlang no chomang atum pen kedam dang jang mini pai phoning we Puthot West Karbi Anglong arlo nang luthusi ajo por phai kri simalom hawang pen kache koinot Paklong Gorkha rong kateng kheng japhan bor idam ro bangso kateng kheng damahu donia hemtu natum ahong pharla long ke dua chai nonga roi ni kai bidam chok ke kai bidam choga chai nonga roi hem phulake Laxman Thapa la pen Nur Bahadur Sunara chai nonga roi hem bangso hu Laxman Thapa chai nonga roi ke chupidet khangjang lo bonta Nur Bahadur Sunara chai nonga roi bangke rat la pen BDP atum chelangsi me pa me tum long Setami achitim anabang ke chopider. Chainong ke kok prong ahupsi aroya bangke minang ke kai pidu rajok tong sekopen achainong aria bangke rotsi. Achainong direct tu nerajok achainong aprana bangke pajok dunlong lokusi ke povek atum ben dan bachini don. Ini yate juli asil bile. Tani kini khetu tani kini yate pelai kini basic ke uthi gel duitu. Tar pisar yate बहुत मानु बुलाई कि नहीं याते पानी आने कि नहीं उठुल्लू गाँव के लिए गाय आधा याते आसी तो गाय काटे कि नहीं किले रस्सी काटे कि नहीं याते बाहर उलाई दिशु राती टाइम तो 11 ता तार पिसर याते खम्मा होल तार पिसर ताते होल 2 बजे Nilitung longlea hoyalong ke do nonateng purote kai kita eok chekom rom si donang bom athe Karbi Anglong pen Meghalaya longlea hoy kache koinor din pulote paklong mate nonla nilitung ke do henlo posi rong asar pen ningje bon e paklong মানে ঘটনা এনেকুৱা জুই জ্বলাই মানে বিলাক খাসিয়া মানুহ বিলাক এনেকুৱা কৰিছে মানে আমাৰ গাঁৱৰ বৰ্ডৰ এইটো পাকলং মোৰ নাম পদম বাহাদুৰ সোনাৰ পাকলং গাঁওবুঢ়া মানে খাসিয়া এনেকুৱা এনে জুই জ্বলাইছে মানে দুই ঘৰ জুই লগাইছে মানে কি কৰিম আমি মৰিব নেকি মানে বৰ্ডৰ আছে ইয়াত কিমান 6 কিলোমিটাৰ ওচৰত আছে আৰু ইয়াত ৰাতি কেই বাজে সময় ৰাতি মানে সময়তে 2 বাজি ইয়াত তাতো হৈছে 11 বাজি সময় Ulukunchi pen hemari rong phar Karbi Anglong live